Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nabi Isa beritahu kepada Bani Israel, saya menyampaikan kabar gembira kepada kamu. Hai Bani Israel, kamu umatnya Nabi Muhammad? Bukan, umatnya Nabi Isa alaihissalam. Lalu Nabi Isa memberitahukan kepada Bani Israel kabar kedatangan Nabi Muhammad, kabar gembira. Kira-kira Nabi Isa memberi kabar gembira kepada Bani Israel, Bani Israel diperintahkan untuk gembira atau tidak? Gembira. Lah Bani Israel disuruh gembira dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW, walaupun mereka bukan umatnya. Lah kita sebagai umatnya tak boleh gembira. Yang patut gembira siapa? Adakah Bani Israel yang bukan umat Nabi Muhammad SAW, walaupun mereka diperintahkan untuk beriman, ataukah kita yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai umat Nabi Muhammad? Wallahi kita lebih wajib untuk gembira dengan beliau, karena dengan beliau kita menjadi umat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kabar gembiranya sudah ada sebelum keberadaannya, bukankah kita lebih patut untuk gembira setelah diadakannya, setelah diciptakannya, setelah diutusnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita? Demikian hakikat kegembiraan dengan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga 500 tahun sebelum Nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bani Israel sudah berbicara tentang adanya orang yang akan diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang namanya Ahmad, mengikut kabar Nabi Isa alaihi salam. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bani Israel Yahudi di Madinah dahulu, bila mereka berperang satu dengan yang lain, mereka melawan kepada orang-orang yang memerangi kepada mereka. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Orang-orang Yahudi itu kalau berperang meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menyebut nama Nabi Muhammad. Akan datang seorang nabi yang akan datang sebagai penutup para anbiya. Kalau dia datang, kami akan beriman kepadanya dan kami akan perangi kepada kamu dan kami akan kalahkan kamu semua. Orang-orang Yahudi pun juga menunggu kedatangan Nabi Muhammad, walaupun ketika datang mereka tidak beriman kepada baginda Rasulullah, sebab mereka menginginkan nabi daripada bangsa mereka. Adakah nabi itu produk yang boleh dibuat oleh mereka? Ini adalah kehendak Tuhan. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah yang lebih mengetahui untuk meletakkan kerasulan dan nabi itu kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian ana da'watu Abi Ibrahim wa bisyaratu akhi Isa. Dan ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam. Yakni kelahirannya di Mekah, keluar cahaya. Cahaya itu menerangi istana. Daripada Mekah pergi ke Busra di Syam, berapa ribu kilometer jaraknya. Macam mana mata boleh melihat kepada istana? Yang melihat adalah ibunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menutup atau mendekatkan jarak daripada Mekah pergi istana Busra di Syam untuk ibunya boleh nampak? Kalau tidak, macam mana ibunya mengatakan itu istana Busra? Ibunya belum pernah pergi ke Syam. Macam mana boleh nampak istana Busra kalau bukan dinampak jelas oleh ibunya, walaupun jaraknya mata tak boleh melihat? Karena yang menciptakan jarak boleh menjauhkan, boleh mendekatkan. Kan ini semua makhluknya Allah, masa makhluknya Allah, tempat makhluknya Allah, boleh diubah oleh Allah sesuka kehendaknya, karena Dia yang Maha menciptakan dan tidak tertakluk dengan ciptaannya Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian kita melihat bagaimana keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum diciptakan dan juga setelah diciptakan. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adakah kita berkeyakinan bahwasanya kita dengan baginda Rasulullah itu jauh? Karena zaman yang berbeza, waktu yang berbeza, dan generasi yang berbeza. Adakah itu yang difikirkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bila kita ingin melihat hubungan umat ini dengan nabinya, bahkan umat-umat yang terdahulu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita mendengarkan daripada yang menciptakan waktu, yang mencipta zaman, yang mencipta tempat,
yang mencipta generasi, yang mencipta segala ciptaannya, menceritakan tentang kedudukan Nabi Muhammad sebelum diutusnya Nabi Muhammad dan juga setelah diutusnya Nabi Muhammad. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala sudah memberitahukan tentang keberadaan baginda Rasulullah sebelum tiba kelahirannya, dan diambil janji dan sumpah daripada setiap umat untuk beriman kalau beliau datang diutus di tengah-tengah mereka. Jika belum diutus di tengah-tengah mereka, mereka diperintahkan untuk bersiap sedia dan menunggu bila tiba diutusnya, bersedia untuk menyerahkan segala amanah dan juga segala kepimpinan, ketaatan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum yusri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasy syahidin. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengambil janji dan sumpah daripada para anbiya, daripada Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam, di antara mereka baik Nabi yang kita beriman dan Nabi yang kita tidak mengetahui nama-namanya, semua diambil janji dan sumpah. Isi kandungan janji dan sumpah itu, bila datang di tengah-tengah kamu seorang Rasul, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu beriman kepadanya dan kamu membela serta memperjuangkan, menolong kepadanya. Adakah kamu akan mengambil janji dan sumpah aku ini? Mereka mengatakan qalu aqrarna, ya kami mengambil janji dan sumpah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, saksikanlah wahai kamu yang mengambil janji dan sumpah, aku bersama dengan kamu juga menjadi saksi. Cukup menjadi satu hal yang amat luar biasa pada ayat ini, Allah menjadi saksi bersama dengan para anbiya untuk menyaksikan kedudukan Nabi Muhammad, untuk diimani, untuk diikuti, untuk dibela bila diutus di tengah-tengah para anbiya dan juga para rasul, termasuk Nabi Ibrahim, termasuk Nabi Musa, termasuk Nabi Daud dan semua para anbiya. Sehingga menjadi perbualan pada waktu itu tentang kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di setiap generasi, di setiap diutusnya para anbiya, mengingatkan tentang baginda Rasulullah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam juga menceritakan hubungannya dengan umat ini dan umat juga sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Untuk kita memahami bahwasanya zaman diutusnya Nabi itu bukan satu permulaan bagi Nabi dalam menjalankan tugasnya, bukan menjadi satu permulaan untuk mengetahui kedudukannya, tapi kedudukannya sudah diketahui sebelum diutusnya beliau. Beliau bersabda di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katanya, ana da'watu Abi Ibrahim wa bisyaratu akhi Isa. Saya ini hasil daripada doa Nabi Ibrahim, merujuk kepada firman Allah di dalam Al-Quranul Karim. Ketika Nabi Ibrahim sudah selesai membangun Ka'bah, katanya, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim. Wahai Tuhanku, utuslah di tengah-tengah mereka, masyarakat di Mekah, Rasul daripada bangsa mereka, daripada orang-orang Mekah, membacakan ayat-ayatmu, mengajarkan kitab dan hikmah, mensucikan hati dan jiwa mereka. Yang berdoa Nabi Ibrahim, yang dimaksudkan pada permintaan Nabi Ibrahim diutusnya Nabi di Mekah adalah Nabi Muhammad, karena tak ada lagi setelah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail di Mekah melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Berapa jarak antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad? Ribuan tahun. Selama ribuan tahun tu doa tu berjalan, menunggu tiba waktunya bila dikehendaki oleh Allah munculnya dan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan demikian di Mekah itu menjadi satu ilmu pengetahuan yang sudah diketahui oleh orang ramai generasi demi generasi. Kalau Nabi Ibrahim pernah berdoa akan ada meminta kepada Allah agar supaya ada orang yang diutus di Mekah daripada utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala, mereka semua sedang menunggu datangnya kabar tersebut.
Di dalam Al-Quranul Karim juga Nabi mengatakan wa bisyaratu akhi Isa, saya ini adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Ya salam, Nabi Isa alaihi salam memberitahu kepada umatnya yang umat Nabi Isa bukan umat Nabi Muhammad. Umatnya Nabi Isa bukan umat Nabi Muhammad, tapi Nabi Isa memberitahukan kepada Bani Israel. Wa idh qala Isa ibn Maryam, Nabi Isa ketika wa idh qala Isa ibn Maryam li Bani Israil, wa idh qala Isa وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. Nabi Isa beritahu kepada Bani Israel, saya menyampaikan kabar gembira kepada kamu. Hai Bani Israel, kamu umatnya Nabi Muhammad? Bukan, umatnya Nabi Isa alaihissalam. Lalu Nabi Isa memberitahukan kepada Bani Israel kabar kedatangan Nabi Muhammad, kabar gembira. Kira-kira Nabi Isa memberi kabar gembira kepada Bani Israel, Bani Israel diperintahkan untuk gembira atau tidak? Gembira. Lah Bani Israel disuruh gembira dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW, walaupun mereka bukan umatnya. Lah kita sebagai umatnya tak boleh gembira. Yang patut gembira siapa? Adakah Bani Israel yang bukan umat Nabi Muhammad SAW walaupun mereka diperintahkan untuk beriman, ataukah kita yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umat Nabi Muhammad? Wallahi kita lebih wajib untuk gembira dengan beliau, karena dengan beliau kita menjadi umat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika kabar gembiranya sudah ada sebelum keberadaannya, bukankah kita lebih patut untuk gembira setelah diadakannya, setelah diciptakannya, setelah diutusnya oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita? Demikian hakikat kegembiraan dengan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga 500 tahun sebelum Nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, Bani Israel sudah berbicara tentang adanya orang yang akan diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya Ahmad, mengikut kabar Nabi Isa alaihi salam. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bani Israel Yahudi di Madinah dahulu bila mereka berperang satu dengan yang lain, mereka melawan kepada orang-orang yang memerangi kepada mereka. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Orang-orang Yahudi itu kalau berperang meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut nama Nabi Muhammad. Akan datang seorang nabi yang akan datang sebagai penutup para anbiya. Kalau dia datang, kami akan beriman kepadanya dan kami akan perangi kepada kamu dan kami akan kalahkan kamu semua. Orang-orang Yahudi pun juga menunggu kedatangan Nabi Muhammad, walaupun ketika datang mereka tidak beriman kepada baginda Rasulullah, sebab mereka menginginkan nabi daripada bangsa mereka. Adakah Nabi itu produk yang boleh dibuat oleh mereka? Ini adalah kehendak Tuhan. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah yang lebih mengetahui untuk meletakkan kerasulan dan Nabi itu kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian ana da'watu Abi Ibrahim wa bisyaratu akhi Isa. Dan ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam. Yakni kelahirannya di Mekah, keluar cahaya. Cahaya itu menerangi istana. Daripada Mekah pergi ke Busra di Syam, berapa ribu kilometer jaraknya. Macam mana boleh mata boleh melihat kepada istana? Yang melihat adalah ibunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menutup atau mendekatkan jarak daripada Mekah pergi istana Busra di Syam untuk ibunya boleh nampak? Kalau tidak, macam mana ibunya mengatakan itu istana Busra? Ibunya belum pernah pergi ke Syam. Macam mana boleh nampak istana Busra kalau bukan dinampak jelas oleh ibunya, walaupun jaraknya mata tak boleh melihat? Karena yang menciptakan jarak boleh menjauhkan, boleh mendekatkan. Kan ini semua makhluknya Allah, masa makhluknya Allah, tempat makhluknya Allah, boleh diubah oleh Allah sesuka kehendaknya, karena Dia yang Maha menciptakan dan tidak tertakluk dengan ciptaannya Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian kita melihat bagaimana keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum diciptakan dan juga setelah diciptakan. Kalau keberadaannya itu dekat dan hampir pada setiap umat sebelum beliau diadakan, bukankah beliau adalah lebih hampir kepada umatnya setelah beliau diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Beliau bersabda dalam hadisnya, katanya, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hidup saya membawa kebaikan kepada kamu,
Karena kamu boleh jumpa, boleh bercakap, dan setelah wafatnya saya juga memberi kebaikan kepada kamu. Kata sahabat, bagaimana kewafatan engkau membawa kebaikan kepada aku wahai Rasulullah? Katanya, uridat alayya a'malukum, uridat alayya a'malu ummati mahasinuha wa masawi'uha, fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu 'anil tariq, wa wajadtu min masawi'i a'maliha al-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Akan dihantarkan amal perbuatan kamu kepada aku. Setelah wafatnya Nabi SAW masih terima laporan. Kira-kira yang follow up tentang perbuatan orang lain itu orang yang concern atau tidak? Yang mengikuti perkembangan, yang ingin mengetahui apa yang dilakukan oleh orang lain. Bukankah yang follow up itu prihatin, concern kepada orang yang ingin diketahui apa yang dilakukan olehnya? Guru itu kalau catat dia punya laporan tentang kepribadian dan juga tentang akhlak budi pekerti murid itu kan ingin mengetahui murid ini rajin atau tidak, murid ini baik atau tidak. Kan ada mutabaah, ada laporan. Jadi guru itu artinya mengambil berat tentang muridnya. Ini bukan hanya di masa hidupnya, tapi setelah wafatnya pun juga beliau dihantarkan amal perbuatan umatnya. Amal perbuatan kita malam hari ini disampaikan atau tidak? Kalau dalam hadis beliau mengatakan yang baik daripada amal perbuatan kamu sekecil orang mengetepikan benda tajam di jalan, diketepikan situ, al-adha yumatu 'anil tariq, benda mengganggu, benda menyakiti, bila diketepikan ini dihantarkan kepada aku, kata baginda Rasulullah. Ini mengambil satu amalan yang paling kecil, yang paling simpel, yang mungkin orang menganggap benda ini benda biasa, tapi itu dihantarkan kepada Nabi SAW. Al-adha yumatu 'anil tariq. Dan aku juga dapati juga amal perbuatan kamu yang tidak baik juga dihantar kepada aku. Lah kira-kira kalau kita punya amal report sekolah itu, kalau yang diberitahukan hadir selalu on time, rajin, akhlaknya baik, orang tua gembira. Kalau di situ fail, tak betul, semua lambat, orang tua susah hati atau tidak? Susah hati. Apa sebab? Karena orang tua prihatin kepada anaknya. Kalau dia tengok amalnya semua baik, yang gembira adalah orang tuanya. Kalau nampak tidak baik, kenapa nak engkau buat macam ni? Kan ada macam satu rasa tak puas hati dengan anaknya. Bukankah rasa dalam hati tak selesa itu tanda perhatian orang tua itu kepada anaknya? Kata baginda Rasulullah, kalau saya dapati amal kamu baik, hamidullah, saya bersyukur kepada Allah. Kalau aku dapati selain daripada yang baik, maka saya mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang melakukan kesilapan ataupun dosa hatta di kuburnya. Bersyukur kepada Allah dan gembira dengan perbuatan baik pada umatnya, dan memohon ampun kepada Allah atas perbuatan yang salah dilakukan oleh umatnya. Kalau kita kepada orang tua itu tidak mahu menyakiti perasaannya dengan sampai kepada mereka hal-hal yang tidak selesa di hatinya, adakah kita akan menyampaikan juga hal-hal yang tak elok kita lakukan di dunia ini sehingga dilihat, dilaporkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jarak antara kita dengan beliau adalah amat dekat. Hanya manusia tidak ramai yang mengambil kira betapa dekatnya umat ini dengan nabinya. Dan di antara asbab yang menyebabkan hati seseorang itu menjadi keras dan tidak menghayati hubungan dengan baginda Rasulullah bila ia merasa jauh daripada Nabi karena zaman dan karena waktu atau karena tempat. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam Al-Qur'anul Karim terhadap orang-orang yang merasa jauh daripada zaman nabinya, daripada ajaran nabinya, maka hati mereka menjadi keras dan menjadi orang-orang yang fasik. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba fatala 'alaihimul amad faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk ketika berzikir kepada Allah? Hakikat daripada zikir khusyuk, hakikat daripada zikir sakinah, bukankah itu yang kita rasakan pada malam hari ini? Mulai daripada awal kita bersalawat kepada Nabi, dan itu bahagian daripada zikir.
khusyuk, sakinah, tenang, selesa, tentram, lupa masalah, karena kita dianugerahkan oleh Allah sakinah yang hanya ada di tempat seperti ini. Tidak ada di tempat-tempat yang adanya lagha. Tidak akan ada sakinah di tempat-tempat yang ada hal-hal yang mungkar. Tak ada sakinah di tempat hal-hal yang bertentangan dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang ahlul kitab yang dahulu sebelum kamu, sehingga jarak antara mereka dengan masa diutusnya Nabi, yakni mereka merasa jauh dengan zaman diutusnya Nabi kepada mereka, faqasat qulubuhum, hati mereka menjadi keras, wa katsirun minhum fasiqun, dan ramai daripada mereka yang menjadi orang yang fasik. Apa sebabnya? Merasa jauh dengan nabinya, merasa jauh dengan zaman nabinya. Ya, bila kita berbicara jauh pada zaman, memang kita berada 1400 tahun setelah Nabi, tetapi kita tidak menganggap jauh pada hubungan, karena hakikat yang disebutkan oleh Allah, hubungan umat ini dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dekat. Dengan apa kita merasa dekat? Dengan sunnahnya. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru alayya minas salah fa inna salatakum tablughuni." Perbanyak kamu bersalawat kepada aku, karena salawat kamu sampai kepada aku. Kata sahabat, ya Rasulullah, bagaimana salawat kami sampai kepada engkau? Waqad arimta, dan engkau sudah masuk dalam kubur dan menjadi tulang. Kata baginda Rasulullah, innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Allah mengharamkan kepada tanah untuk makan jasad para anbiya. Kekal jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara yang terjadi kepada baginda Rasulullah di alam barzakhnya adalah mendengar berita yang kita amalkan di dunia dan juga menjawab salam. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak ada orang yang bersalawat dan salam kepada aku, melainkan Allah mengembalikan ruh aku untuk menjawab salam orang yang bersalam kepada aku. Katanya beliau menjawab salam, bukan saya bercakap. Beliau yang mengatakan dalam hadis, hatta arudda alaihi salam, sehingga saya menjawab salamnya. Kita hidup di zaman 14 abad setelah Rasulullah SAW, kita bersalawat bersalam, lalu agaknya tidak disampaikan salam kita, tidak dijawab salam kita. Dijawab, hanya telinga tak mendengar, tapi hati kita berkeyakinan sebab yang beritahu adalah beliau. Ini bukan kata-kata ulama, bukan kata-kata orang biasa. Beliau sendiri yang mengatakan, di masa hidupnya beliau berkata demikian, hatta arudda alaihi salam. Oleh sebab itu dikatakan Syekh Sami sebentar tadi, kalau disebut nama Nabi, sambut dengan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hai hadirin hadirat, seorang hamba sahaya dijumpai oleh Nabi di tepi jalan menangis. Kata Nabi, wahai amatullah, hamba Allah, kamu menangis kenapa? Katanya, Rasulullah, saya ini oleh majikan saya beli barang, saya tak sengaja duitnya hilang. Katanya, berapa majikan kamu kasih kepada kamu? Bagi tahu sekian dirham. Maka Nabi pegang duit di tangannya, diberi sekian dirham sesuai dengan yang diberikan oleh majikannya. Belikan barangan untuk majikan kamu. Hamba sahaya itu gembira dengan hadiah yang diberikan kepada Rasulullah, beli barang. Nabi pun pergi ke satu tempat untuk beli barang. Kembali dalam perjalanan terjumpa dengan hamba sahaya yang sama, sedang menangis. Katanya, wahai amat Allah, bukankah aku sudah berikan kepada kamu uang untuk belikan barangan untuk majikan kamu? Katanya, ya Rasulullah, inilah barang yang sudah saya beli. Lalu kenapa kamu menangis? Ya Rasulullah, saya ini disuruh oleh majikan saya sudah dari tadi, dan saya risau balik ke rumah nanti majikan saya marah kepada saya karena saya datang lambat. Kata Nabi, kamu mahu saya hantarkan ke rumah kamu supaya kamu tak dimarah oleh majikan kamu? Mungkin sebahagian orang ada sedikit jawatan, merasa tinggi daripada bawahannya. Sikit saja jawatannya. Ini jawatan yang tak ada tandingan, jawatan yang hanya tertinggi beliau saja. La anbiya boleh menyaingi, wala malaikat boleh menyaingi. Menawarkan kepada hamba sahaya yang umumnya biasa dipandang biasa. Bagaimana kita menghadapi kepada pembantu rumah? Bagaimana kita menghadapi kalau orang itu datang daripada negara yang miskin? Bagaimana pandangan kita yang mungkin kita selesa dengan keuangan, dengan kedudukan dan juga ekonomi bagus, melihat orang-orang yang datang pekerja entah daripada negara fulan atau negara fulan, sebagai cleaner kah, sebagai security guard kah, sebagai apa? Apa pandangan kita?
Kita ingin belajar daripada beliau sallallahu alaihi wasallam. Lah kita makam itu nak kata sama sebesar biji zarah di bawah kaki beliau pun tak sampai. Beliau layan kepada hamba sahaya. Mahu kamu saya hantarkan supaya kamu tak dimarah oleh majikan kamu, jabrul khatir, jaga perasaan orang. Awataf'al dzalika ya Rasulullah, kamu akan buat begitu untuk saya? Kata kalau mau aku hantarkan. Dihantarkan ke rumahnya. Sampai ke rumahnya Nabi mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ahlal bait. Orang dalam rumah mendengarkan salamnya Nabi SAW terlalu gembira, semua menjawab tapi perlahan-lahan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebab mereka tahu kalau Nabi datang ke rumah akan mengucapkan salam sebanyak 3 kali. Mereka memperlahankan jawaban salamnya untuk mendapatkan keberkatan salam Nabi 3 kali. Kali yang kedua dijawab dengan perlahan. Kali yang ketiga maka dijawab dengan kuat, karena kalau kali yang ketiga tak dijawab Nabi akan tinggalkan. Kali yang ketiga dijawab dengan kuat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah, apa gerangan engkau beliau datang? Tidakkah engkau utuskan seorang untuk datang ke tempat kami dan kami yang datang ke tempat engkau? Kata baginda Rasulullah, saya datang untuk memberikan syafaat kepada hamba sahaya kamu ini agar supaya kamu tidak memarahi kepada dia karena lambat datang. Katanya, ya Rasulullah, kamu tidak datang kecuali untuk itu sahaja. Katanya, aku tak datang kecuali untuk itu sahaja. Kata tuan rumah mengatakan, ya Rasulullah, dengan kedatangan engkau sebab hamba sahaya ini, aku bebaskan hamba sahaya ini karena Allah Subhanahu wa taala. Dibebaskan. Kata baginda Rasulullah, aku ucap salam sampai 2 kali engkau tidak jawab. Katanya, kami jawab perlahan ya Rasulullah untuk mengharapkan keberkatan daripada salam engkau 3 kali. Nabi mengucapkan salam kepada tuan rumah tu happy-nya luar biasa, ditunggu untuk berkali-kali mengucapkan salam. Bukankah kita mengharapkan juga salam daripada Rasulullah? Walaupun kita punya telinga tidak mendengar, wallahi hati kita berkeyakinan ia dijawab. Walaupun telinga saya tidak mendengar, tapi kita yakin karena beliau berbicara bukan daripada hawa nafsu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Jangan sampai kita masuk dalam golongan orang yang kedekut kalau disebut nama Nabi tidak bersalawat kepada Nabi. Orang yang bakhil adalah orang yang kalau disebut nama saya tidak bersalawat kepada saya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau dekat dengan umatnya di masa hidupnya, beliau dekat dengan umatnya setelah wafatnya, beliau dekat dengan semua umat manusia dengan kabar yang diamanahkan oleh Allah kepada para anbiya dan rasul tentang keberadaannya. Bukankah kita lebih patut juga merasa dekat kepada beliau? Kalau beliau sebagaimana disebutkan oleh Allah dalam Quran, dan beliau sendiri yang menceritakan bagaimana beliau perhatian kepada umatnya, tinggal kita. Perumpamaannya adalah wifi di rumah itu, kalau kita punya handphone itu kita off, kita boleh dapat itu network atau tidak? Tidak boleh dapat. On-kan itu wifi, maka kita akan dapat itu network yang ada. Baginda Rasulullah SAW merindui kepada kita. Galwa syauga ila ikhwani, aku rindu kepada saudara-saudara aku. Kata sahabat, bukankah kami saudaramu ya Rasulullah? Kamu sahabat aku. Saudara aku adalah orang yang hidup setelah aku, beriman kepada aku, walaupun tidak melihat kepada aku, yang berusaha mengorbankan apa saja untuk melihat kepada aku, untuk berjumpa dengan aku. Dirindui sebelum kita ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita jadikan ini Rabiul Awal, bulan untuk memperbaharui hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sekali-kali merasa jauh daripada beliau. Jangan sekali-kali karena berbeza waktu dan zaman merasa jauh daripada beliau. Beliau lebih dekat dengan apa yang disebutkan oleh Allah daripada apa yang saya jelaskan sebentar tadi. Kalau kita mahu memahami dan merasa dekat dengan beliau, mudah-mudahan majlis ini adalah majlis yang mempererat, memperbaharui, menyuburkan hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berazam agar supaya apa yang kita lakukan ini, laporannya kalau sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah yang menggembirakan hati beliau, dan yang tak baik mudah-mudahan Allah tak sampaikan kepada beliau supaya tak malu kita nak jumpa dengan beliau. Kalau ada dosa yang banyak kita lakukan, coba kita banyak fil merah-merah semua, malu kita.
Mari kita mulakan pada malam hari ini dan seterusnya dengan kita bersuluh, berdamai dengan Allah Subhanahu wa taala, bertaubat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerap untuk memohon ampun sebanyak mana dosa kita tergelincir untuk melakukannya. Jangan sampai laporan-laporan kita itu adalah merah semua. Kita ingin semua bersih putih sehingga kita dapat berjumpa dengan beliau, kita tidak malu. Berjumpa di akhirat kita dalam keadaan disambut karena banyaknya amal yang mengikuti kepada ajaran yang diajarkan oleh beliau. Perbanyaklah bersalawat kepada Nabi supaya tak termasuk dalam golongan orang-orang yang bakhil. Kalau bakhil dalam duit simple, tapi bakhil untuk dalam kategori orang bakhil yang dalam hadis Nabi teruk sangat bakhil itu. Perbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tidak termasuk dalam golongan al-bukhala, termasuk daripada golongan orang-orang yang bakhil. Dan juga imarahkan bulan Rabiul Awal ini dengan kita meneladani sirah Nabi, mendalami sirah beliau, menyuburkan hubungan dengan beliau dan juga membaca akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berazam untuk mengamalkannya, mulakan daripada diri kita sendiri dan juga di rumah kita dan juga bersama dengan teman-teman kita. Hadiri majlis-majlis yang ada di mana saja untuk membesarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun apa saja yang kita lakukan tidak lagi menambahkan kedudukan beliau yang sudah cukup tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, sudah tinggi makam beliau, tapi kita ini ingin tunjuk saja supaya kita termasuk daripada orang-orang yang pernah berdoa untuk beliau dan didengar dan diketahui juga oleh beliau sehingga mendapat balasan untuk mendapatkan syafaat. Mudah-mudahan majlis ini majlis yang diberkati oleh Allah. Semua yang hadir di sini dan menyaksikan melalui live streaming digolongkan oleh Allah dalam golongan orang yang dianugerahkan cinta kepada Nabi dan dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan hakikat cinta daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kalau dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah pendengarannya, Allah penglihatannya, Allah tangannya, Allah adalah kakinya. Kalau berdoa akan dikabulkan oleh Allah, kalau berlindung akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita dan ditutup aib-aib kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah berkati semua yang hadir, segala hajat tunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para syiban diberikan sehat wal afiat, Syekh Samih diberikan sehat wal afiat oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dapat hadir bersama dengan kita dalam keadaan sehat wal afiat. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين.